Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que lo estén pasando genialísimo. Hoy día les voy a enseñar. Miren, hice una casa en mi sala para no aburrirme de coronavirus. Vengan, acompáñenme amiguitos. Miren, aquí yo tengo para maquillarme. Este es para comer, para que yo coma. Aquí es donde pongo mis bebés. Aquí es donde pongo mis zapatos. Aquí es donde pongo mis mochilas. Y aquí es donde pongo mis juguetes. Y por lo último, esto es para protegerse del coronavirus. Y por último, aquí es donde duermo y aquí es mi tele. Chao amiguitos, espero que los hayan pasado bien en este video y les doy besitos cinturas. Recuerden no salir a la calle y quedarse en casa. Chao mis amiguitos, denle like y suscríbanse a la campanita.